Deinter agus master áiteanna, lena daoine a bhréan ann, an Uireann bring loideach, daoine meáchanta a chónaíonn, a oibríonn, a imríonn agus bro don áit acu, is iad na fáilteoirí, na plaicadóirí, agus na daoine a aimsíonn an fíorshaol. Is iad na daoine a bhíonn tú a cuimhnuair a dhéanann in áit speisialta. Agus na daoine ón áit seo, is iad sin a dhéanann an difríocht. Is áit do creiche é, Colaiste UISCE.